Upin, tunggu sebentar ya. Ipin mau jajan dulu nih. Emang Ipin mau jajan apaan? Ipin pengen jajan snack kentang nih, Upin. Oh, ya udah, ayo kita ke warung. Nah, Ipin, ayo dicari snack kentang Citatonya. Oke, Ipin cari dulu. Salah, Ipin. Ini snack Momogi. Masih salah. Ini biskuit coklat panda. Bukan, ini snack Ciki. Ayo Ipin, dicari lagi. Iya, Ipin cari lagi. Ya, benar Ipin. Ini snack kentangnya. Oke, Ipin bayar dulu. Betul, betul, betul.